pen. Nang photo si nangtar chot, nang kethu nang nam si kachiti. Lasi neli ke nang doubt lo, hala photo along ketar abang nang. Neli ke nangjong. Ulai sana pula, ulai sana. Komat si social media along ketar ma. Amen ulai sana pula. Abang sana ko. FIR pitanglo apot nangtum FIR pidamlo police ma. Konatsi ketok lason ko party defense apot so bang bang pakoi nangpo. Arleng kita bang son nangpo. Lason ke jelo mo arjo nangtum kasar mo. Neli pen lam dalo non. Personal attack kali la di nang. Lapen mo pen neli kecheng ahut pen ta pu-etlo. BJP IT cell atum ke bang ke a-evidence ave ajoine si amethang chi-remove-et tanglo. Lapen laso alam ke ahok kali pu netum through social media pen netum lam klar chipi-etlo. Ante nangli mek halaso nangli chi-charge dat ma. Family atum nangthera bu nangpu nangkepu ke nangli ajoine. Bang a-photo si nangtar chot, nang kethu nangli nam si kaningje. Lasi neli ke nang doubt lo, hala photo along ketar abang ta nangli henlo. Neli ke nangjonglo. Nangli henlo. Ulai sana pula, ulai sana pula. Komat si social media along ketar ma. Amen ulai sana pula. Abang sana ko. Kali abang sana ko. FIR pidamlo. Anghu pen hedi, anghu pen lam nangkebar cheng ke mata paningjeje lake. Police aphan ke nangtum FIR pidamlo lake. Lasi FIR pitanglo apot nangtum FIR pidamlo police atum bang ripu. Komat pensi SMS lo masi kechitok pini ke. Mo kachingnang ke alangtum ma dus nang le lam ni tu. Do pamelo, do pamelo pute FIR pidamlo do pamelo. Kali, ante nangli speech lo di, FIR pidam pu nangli ningje. Nangli kali itum la holo de neli rot posar. Oh. Ladak lo de la jongsi nangli thelong lang kusi amo de. Nangli arpu abangke? Arpu abangke neli organizing secretary, ASDC, ASSDF lo. Pini ladak Merdanglangso rong asar ahem lo. Neli nanglitum pherangke athengno kevang athe abang lahelo. Nelitum kedamtang tarik 20 HSDF di Hills State Democratic Front pu labangso amei along neli APHLC klembangphu bangphi akehai Sir Samson Teron lapen Kaku Rongpipi aphan neli masapso ka-mistake alanglitum aphan personal ason jongpondet. Laso aputhaksi neli nanglitum aphan rat Karbi Anglong arat mate kadokave media kelang korte nelitum aphan asitame neli laso alam klar chipi aphansi nangkarjaplo. Lasi neli nangkarjap abangke lahelo. Kedamtang arni neli party amen pen masi ningjedet amat haladak chokchedet neli. Lasi haladak personal alam neli ponpedet nangji pulo. Political putangte political alamsi damchot nangji pulo. Lasi laso apotsi Karbi Anglong arat atum kechokche do thomkep sita personal hoi pen make ilitum politics klem nang. Bonta ilitum personal ke chetek nangne. Laso alam lo. Lasi laso akangsai along rong asar pupu do, lasi alanglitum tame mesen me-et pen ingsamjin pen netum pupu party atum ta ning chingsamlo, lapen pupu kachipho personal atum ta ning chingsamlo. Lasi pini pen abang laso alam make avedetpo lapen avedet nangpo pusi neli nanglitum media athengno pachinilo. Samson Teron lapen Kaku Rongpipi atum aning kachedokpo alam lake ahok kali pu tong nangli pu ma? Lake ahok kali pusi non neli langponlo, lapen non netum chingvai along ta neli tame arjulo. Alangtum aphan tame alangtum ahok kali lake pachethangtap. Lasi lason pachethangtap abangke di Karbi akhei aphansi nesi nongno keheno dokok. Apotsi komane komana jongsi lapuson asai langno pen pamonthap putangte alanglitum tame laso asai pen kechi-o nangji pusi neli nanglitum media athengno tame choningrilo. Komane nangketoi to nangli keklem ma, nangli jongjung kamatha pen tong keklem kecheng ahut? Neli kecheng ahut kaningje abangke komane nangtoi pu aphan ta kali, lapen komane nangtoi pensi kaningje pu kali. Lake neli isi political platform along dokok pulo neli ta. Inut political platform along dokok pusi political amei alongsi ningje pondetlo. Amat labangke neli ta chokomdetlo laso kaningje abangke. Thak nelitum pupu angbong chehangsi, so angbong pupu arong asar atum aphan chehangsi nelitum labangso alam chingki chingvailo, lasi mesen me-et pen alanglitum lapuson akangsai thek apot rong asar, rongni arong asar aphan ta neli ahin pen choro parpiklo. Kevangji lang sitame alanglitum lapuson akangsai kethekji aphan alangliphan ta neli arnam hirjume hangpidunlo, lasi alanglitum kangsai mesenlo, lapen nelitum angbong tame pupu ta ning cho-e thai avelo. Kevangji lang make lake political alam, political alongsi chedambetpo. Lanbet. O, kedamtang niphai 20 laso chiklo laho, HSDF la alanglitum meeting kepadopon bom un ahut, hala HSDF along organizing secretary lo Bikram Rongphar akehai, alangli ahin pen kopi koson lone, nelitum aphan aman kedo, Sir Samson Teron akehai lapen neliphan meme hingno no alangli ahin pen nangningjedetlo. Laso aputhak, social media alongsi kaningje pusi rat atum Karbi Anglong arat kadokave atum seme kemang kedokok tahai po. Laso ajoine nelitum ta mening dukpik apotsi methang Karbi jan kachinghon siroilo lapen ke Karbi itum a-customary law ta me dokok apotsi laso ateng pensi itum kengkam chijorlo. Lasi ladak rong asar ahem along an pini abang nangpateboklo. Alanglitum pen lahin lahin ning nangpachingsamji aphan lapen ke ephrang anatthu keme muchot akengkam kachijorji aphan lapen mo non aphi setame so-arlo atum mane hem pen hong kebar along komane komane kejongdundedetji aphan. Laso ajoine pini alanglitum mesen pen nelitum aphan lam abang ke nangpachimitpilo. Alam abang ke alangli methang setame chikobirlo, ne methang chokchedetlo pusi anghu pen tame chikobirlo. Lasi ladak along nangkachingvai nangkachingsai pidun rong asar atum aphan seme neli akiro pilo. Lapen alangli setame mo non aphi setame kevangjilang apor tame lason abang neli klemklelo pusi methang anghu pen tame barlo. Lapen anu kaprek setame mo non aphi ke lason so-arlo atum aphan chotlo pu kali, akaprek kaprek atum aphan setame kalili kalanglang anong no kejo abang ke ington nangpo lahenlo. Neli pen chiningri kangtung ke lapen nening ta ingsamlo. Non an abang ke lasi Karbi Anglong arat kadokave atum setame non abang ke neli ahin pen tame lam paklanglo. Laso ison son alam abang ke ilitum abang ke matha ta matha nangnelo. Lapen ke konane doubts dolang pu abang ke kadokave setame aning arlo pen abang ke paprai nangpo lahenlo.